Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Hoy les voy a enseñar, hoy les voy a mostrar un paquete de efectos de sonido para sus videos, los que quieran. Y si son nuevos, igual que yo, están empezando en YouTube, les vendría bien. Bueno, una vez donde ahí les mostraré, son bastantes, pero bastante, tiene bastante efecto de sonido. Después de eso le darán a extraer aquí. Una vez extraído, le dejará la carpeta, y donde lo habrán extraído tendrán que ir y la quieren abrir y listo. No es tan fácil, no es nada complicado. Ahora a que cargue, que está dando un poco mal, están dando lento mi computadora. No sé si ustedes lo escuchan. Después en una parte del video lo pondré. Bueno. No, creo que no lo escuchan. Bueno, al editarlo lo arreglaré. Bueno. Espero que les haya gustado. Sé que no es un tutorial como lo que hice antes, pero espero que les haya gustado. Eso es todo. Y si es que quieren que haga una partida de un juego que estoy descargando ahora en Nox, que es Walking War Robot, que ahora ya lo tengo descargado. Bueno, eso es todo, nos vemos en la siguiente. Chao. Fire when the storm hits you. That's it, Brian?